Loron diek udah dari kemana? Malu Corona 9 Radio Nasional FM no hari 9 Zemen mak hawadomi ye Kristu. Hasoru male filhau Padre Carlito da Costa Rosa Carm ia programa Haburas Vida Espiritual Nian. Oi Loron, aku kada convida Malu Sirhoto atu ita reflete hamoto. Tópico conaba devoção ba Nossa Senhora do Carmo no escapulário Carmel Ninian. E a vida monástico Ninian, diliu tama ia século Sanolorecenida, maito ia século Sanolorecentolo, e tarei ia creda nialalau, ia pregnação hosse movimento espiritual Barateves, ma Coco atu halo seria devoção espiritual tuir fier nebebak siraiha. Ia momento neba ia movimento Kiko Anida nebema composto hosse ex soldado cruzada sira ho peregrino sira nebema hakara contempla o hakara que sormoto homaromak ia vida deserto ninian lili iha contexto solidão silêncio garrafmatek nialaran fati nebema grupo ka movimento idane hili mak forro Carmelo sirahareba tradição bíblico ninian kata iha forro Carmelo profeta Elia halo aksan heroico nebema nia hatudo maromak nebema lolos maromak nebema povo Israel sira tem que fiar no maromak nebema povo Israel sira tem que adora forro Carmelo ia cidade Haifa ia rai Palestina ninian atu hati ni dia forro Carmelo ni alalau itabele rai livro liurai sira ni ni antigo testamento ia capítulo 17 to capítulo 19 e neba hatuir conaba profeta Elia no forro Carmelo. When hira movimento idané haliburan hamoto ki ia forro Carmelo sira koko atu iha hakmatek nyelaran ia solidau nyelaran sira contempla conaba maromo nia presença iha sira nia moris lalau kita nebe masira halo wan hira toya forro Carmelo mak sira ida ida hari strania baraka tuiri numero ida ida nebe mahalo movimento bai henaba ia neba sira ida ida mori si silensi mori si hak matek no mori si solidau nia lara sira koko ia solidau ida nemak sira bele soromotu hom romak wan hira movimento ida nem tamana iha periodo nebe ho numero nebe mak amenta barak sira koko atu organizaan tamane mak sira haliburan hamutuk ho di haro pedido ida ba bispo Alberto Avogadro patriarca de Jerusalém iha tempo neba atu husu ba bispo Alberto hakerek ba sira formula vitae nebema ia tempo in loron hanaran regula formula vitae de nebema sira husu ba bispo Alberto atu bele sai regra ida nebema bele formula sira bele tau hamoto sira atu ne sira bele organizaan sai grupo nebema organizado ia pregnação nialaran when here a grupo dane começa organizado sira di sede atu haruka sirenia membro balu nebema ia capacidade no habilidade hodi ba escola ia Roma ia momento neba hodi a sai curso teologia nia no filosofia nia nebema bele folescência basira atu sim ordenação presbiteral nia ka ordenação nailulik nian objetivo principal ba ordenação idanemak atu servi remitu sira iha forro Carmelo em princípio ita precisa hatene kata movimento idane composto si leigo sira dari inisiu bai heneba la iha nailulik la iha irmão o la iha sira nebema mori sia vida consagrada unian
Jadi itu hari ini bang, kata movement udahne ini sih mai hosil lego sira. Iha tempunya laran, tambah necessidade, bahaya sira ni amor sih fokar melo naba, antau sira di sini atau iha ema nebema ordenado mos. Podium une bele celebra liturgia eucaristica no attende sacramento sira bere mi tu sira tempo ne ba tamai a secolo sanolo resintolo when hira grupo idane comessa ho numero ne ben barak no moris sistema organizasaun ne bedia when hira hetan licenza ho si a mu papa milio a mu papa inocenso badalahat li ho si promulgação Robula nebem hanaran que honorem conditores e neba será conhecido na vida monástica nian honaran ordem carmelita. Quenira iha forro carmelo, eremito será hari capelinha ida, nebem a capelinha ida ne, será dedique a consagra ba na infeto. Razão principal né bem que será iria hoje consagra capelinha e dané ba na infeto, mas sirenia vida deste início será coco ato morestuir virtude será José Maria Jesus neidan nomos José ação heroico ou José vida contemplação José profeta Elias Nerasik. Também a jornada ordem carmelita nian diferente ho ordem que a congregação se recebeu que nebe mais te conhece. A ordem carmelita nialaran, a neba la a emaida ka o emaida rua nebe mag sai fundador ba grupo idane. Também a se rehili na infeto Jesus nian, o profeta Elia sai inspirador no inspiradora basera. Virtude, será nebe uma figura rua iha, no halau e serane amores, sai inspiração ba eremito sira iha forro carmelo neba. Quando ira tama iha século, sanolo recentolo ni arohan, tamba retan ataque, hosse grupo sarasim ou muslimano sira iha tempo neba, tamba retan ameaçado idane, sira di siri hodi evacua ba Europa. Crise bote da nebe mak sira hasoro mak o insa mak sira koko ato morisia deserto nialaran o morisia contemplação nialaran hanesa nesperencia ia forro carmelo neba. Tambanema, mesmo realidade sira tamona ia contexto nebe mak luan liu o contexto da nebe mak global liu tamba necessidade ou tamba modernização na Europa neba, mas be sira na fat encarmete na espiritualidade ou se forro carmelo nian ou nebe mas sira na espiritualidade de deserto ou monástico nian. Tambanema wanjira carmelito sira evacuati ba Europa, sira muda sira nian ou retan privilégio ida tamba iha grupo medicante sira nian. Cada que será pela parte e a vida monástica, a vida religiosa, né, bem, mas for prioridade de ba, a vida oração, a vida contemplação, nomos pastoral será, né, bem, mas será tem que ralo, ou de bele, tudo será, lili, atividade pastoral será, né, será ralo, ou de bele, sustenta, será, né, vida, e a Europa, né, bem. Realidade, né, bem, também, né, é catacua em gira. Carmelita sira tama iha Europa neba sira hasoro crise oin crise ida nebe mak sira hasoro afeta teb tebes bae sira ne vida mak crise deserto o insama que bele contempla maroma que nia presença iha hakmate que nia lara ida nema sai problema sai obstáculo ba sira mai be iha prina sau nia lara Santo Simon Stock nebema iha momento neba sai nudar líder máximo ou sai nudar superior geral ba ordem carmelita ninian. Atu resolve crise dane nia koko atu hakmate kodi halo devoção ba na infeto ou se for carmelo. Iha dinia devoção nia laran. Tama iha loron sanolorisnen fulan julho tinan reunida atu surua.
limanolo resin ida na infeto haturuam bania. Iha na infeto nia mosu ka haturuam bania na infeto fobania scapulari. Scapulari udane sai sinal relação íntimo carmelito sera ho na infeto ho se fo carmelo. Scapulário não é bem, mas não é feito fobania, ou em não é feito haturu ambania. Se ida né, sai sinal proteção, ou sai sinal salvação nian, ba carmelita sera. E a tempo né, vamos na feito haturu tantan katak sema, usa escapulário ida né, ori ia devoção né bem, mas ba nia, no ba Jesus Cristo e Helornicus se retam salvação ba clamar sera. Também é mac e a pregação nialaram. Depois de na infeto haturuam ba Santo Simon Stock e a tempo ne ba devoção ba escapulário começa a belar ou começa na cloque ba Ema rototo, lá tu sai privilégio ba carmelito sera e a tempo né ba, mas devoção ba escapulário ba na infeta do karma mos sai na devoção né bem mac na cloque ba ema leigo sera ou ba ema sera né bem mac a cara hamahan a e a espiritualidade ordem carmelita ninian. E te colhe com a ba espiritualidade ordem carmelita ninian e a dimensão tolo né bem mac importante o sendar kdasar ka sendar base ba carmelita sera. Primeiro, ma vida contemplação na oração. E a dimensão da ne exige carmelita sera. Atu moris e vida oração na contemplação. Oração ma saik bit. Oração ma sendar força ba carmelita serenha vida. Dimensão badaruak ma dimensão fraternidade. Os moris nudar comunidade ida, ka moris nudar maun alin, religioso ka religiosa ida. E a vida fraternidade ida, né? Exigência ba carmelito sira, mak oinsa sira tenki moris samotuk. Sira fahe buat nebe mas sira iha. Sira partilha domin maromak nian nebe mak maromak foba sira iha sira in experiência moris. Sira moris nudar maun alin iha Cristo. Pode morrer samoto, ser lorimalo, baia Cristo, né, bem, mas sai centro, ba serenia mores. Dimensão terceiro, né, bem, mas importante, mos, dimensão profética. E a dimensão profética, né, carmelita, sira consciente, cada maroma bolo sira, lauset ato sormoto, maroma que é vida oração dele, ou é vida contemplação dele, que é vida comunidade entre sira e sira dele. Mas bem, a vida profética ainda né, carmelita diz a consciente cata, maroma bolo sira, ato sai sassim, cato sai testemunha, lia los ba ema selo, lili ba crede também, mas sira servi e a serenia jornada da vida. Espiritualidade ainda né, mas minha finalidade, lori carmelita sira, ba a vida santidade ninian. Escapulari ainda né, mos. Lili vita colhe com a ba escapulário idané. Escapulário idané sai no dar símbolo, sai no dar sinal. Comprimir-se ida, ba carmelita sera. Sinal idané bem ato hatu relação íntimo entre carmelita sera ou Maria, ne bem a sera considera no dar sirenia inan, no dar sirenia feton. Compromisso da né, honinia objetivo da né, carta ato lori sira baia Jesus Cristo, né bem mas sai centro da vida sirania. Centro da vida ida né, mas convida sira. Ou ida né bem sai centro da vida sira ida né, mas bolo carmelita sira ato consagra sirania. Lili ato for sirania e a vida comunidade nian, que a vida fraternidade da né bem, mas sira simultaneona. Escapulário ida né nia função ba carmelito sira saída. Primeiro, ou em princípio, mas escapulário ida né ato haturu relação íntimo entre carmelito sira ou Maria, né bem, mas nia finalidade, ou de lore sira ba toi e Cristo, ou te língua ida né bem mas sempre conhece o termo né bem ita sempre hatene kata per Mariam et Jesum
kata ho escapulário grané, que esse carmelito sira ho Maria, orine lore sira by Jesus Cristo. O escapulário grané bem a carmelito sira usa, nela o sainudar biruida o kibit supranatura, o sainudar mazikuida basira. Mas o escapulário né, sainudar símbolo relação íntimo, né bem a glória carmelito sira by a unidade hom romac. E a ordem carmelita, escapulário usa o se consagrado sira, tanto mos balego sira, ne bem a hakar moris a espiritualidade ordem carmelita ninian. Lilio escapulário saene san sinal proteção o se Maria ba ninia oan sira. Escapulário mos sainudar símbolo da ne bem a ato lori carmelito sira, e a sire minha pregnação da vida, catac, e a sire minha moris, sira labere lau ses, ose Maria, tambo hom Maria ditma, lori sira ba unidade hom romac, lori sira saída det hom romac.